Mitipun anting pamilya, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kabang susundu tamu ing pamagsadia kaniting panaun na ning Adviento king keyang kaduang Domingo. Damdaman taya pu i San Juan at kayang sabian ing sinabi na ning propeta Isaias, itulid taya ing dalan ning Ginu, ding kekatamung pusu a mitmu king kakulangan, katmuan tala, at ding talimunduk a kekatamung ketasan, patagan tala. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, meging metung ka kekami, ban arinan mu keng kagiwan, lugud at manalig. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, manalig ka kekami at pagkaluban mu keng sikanan at kaburian mi bayu kaniting yatu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, dinatang ka king ligaya, ban koronan ing sarili mung dapat karing pusu mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, lalapit ne ing aldo potang ing ligaya ning kekang Anak, paningningan ne ing kabengian ning manayang yatu. Mananu na sanang ing agyag ning kasakiman e maging sumbagal kekami king tulang pakimut karing pusu da ring magdulap keya. E na ke sa bubulagan ning dalumdum manakit king kabiasnan a mangatmu king kaisipan ding makatuklas keya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Jerusalem, ilukas mu na ing imalan ning pamagmalun at kasakitan, at kaybat isulud mu ing maslag nang ligaya ning Dios. Ibalabal me keka ing balabal ning hustisya ning Dios. Ibili me king buntuk mu ing korona ning ligaya ning alang anggang Dios. Uling ipakit na na ning Dios ing kekang kamalan king balang bansa ning yatu. Uling king kapilan pa man mayaus kang ing kapayapan a bunga ning katuliran at ing kamalan a bunga ning katapatan king Dios. Jerusalem, mibangun na ka at talakad babo ning bunduk. Lumawe ka banda king aslagan, at tangalan mu ring anak mung makatipun ibat king albugan, anggana king aslagan, king metung namung amanu ning bukud mung banal, at tumula la, pablasang e no kelingwan ning Dios. Bista't likuan da ka, uling mebihag la karing kasalang, at midalang maglakad mu king bansa ring kasalang da. Dapot ngeni, ing Dios, iuli na na la kambe ning maragul a tula. Mengari la king ari a milukluk pasibayu king tronu. Inutus na na ning Ginu ing patagan ya ing balang bunduk at talimunduk, at tambunan la ring lubak-lubak a lugal, ban ligtas lang makauli ring memalen ning Israel, a kambe ing ligaya ning Ginu. At king utus ning Ginu, tumubu la ring dutung at tanaman a mangabanglu, ban munye salilung karing memalen ning Israel. Muli lang kambe ning maragul a tula ning kamalan na. Tairan na la ning Dios king lunus na at katuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kung e munanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e munanu. Inyang binalik na ne ning Ginu ing Sion karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring pagano a menakit kekami. Ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Minawa ke sang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran king malanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Detang manangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Neng manalangin ku para kekayu, manalangin kung mitmung tula, uli la ning pamanantabe yu kanaku king pangakalat ning mayap a balita, ibat pa king kamumulan angga na ngeni. At iti abibitasa ku king ing Dios a migmula kaniting mayap a dapat, kekayu ya naman ing miganap kaniti, angga king aldo datang ya i Kristo Jesus. Balu na ning Dios king manyabi kung katutuan, neng sasabian ku ing masasap kung pamanalala kekayu, manibatan king lugud nang Kristo Jesus mismu. At iti ing panalangin ku para kekayu. Sumulung na sanang sumulung ing kekayung lugud, kambe na ning tune kabiasnan at ganap a pamanalastas, ban abalu yung pilinan itang pekamayap dili. Kanita mayakit kayung tune malinis at alang pangapintas king aldo datang ya i Kristo, at mitmu kayu king tune kabanalan a bukud mung kang Jesucristo manibatan, para king ikaligaya na at ikapuri ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing bihag Israel, a ngeni tatangis kening karinan ning lua, panyatang ning Anak ning Dios lubus panenayan. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban pane tamung makasadyang salubung keya. Ing pakibat yu pu, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo, manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu, ing sukat tayang pagsadyan ing panyatang na. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing panalangin para king kaduang Domingo ning Adviento. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening maglakbe kami king dalan ning Adviento, sisindian mi yang pasibayu iting kandila ning kapanayan. At sasalangyan mi ne man ing kaduang kandila ning Adviento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalam me kekami ing kapayapan mu, kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. 15 banuang emperador kanita i Tiberio, i Poncio Pilato ya naman ing gobernador king Judea, at i Herodes ya ing pamuntuk ning Galilea. I Felipe a kapatad na, pamuntuk ne man king teritoryu ning Iturea at Traconite. I Lisanias ya ing pamuntuk ning Abilinia. I Anas at i Caifas naman, ila ring mangatas a saserdote. King panaun a ita, atyu king desierto i Juan a anak nang Zacarias. Kanita dinatang keya ing amanu ning Dios, inya linwal ya i Juan at linibut king mabilug a sasakupan ning ilug ning Jordan. At panaral na, "Sisian yu la at painggulutan yu la ring kekayung kasalanan. Pabinyag kayu, ban ing Dios patawaran na kayu." Antimo ing makasulat king libru ning propeta Isaias. Ating metung a taung kukulait king disyerto, isadya ye ing dalanan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan. Tambunan yu la ring kulkul, ding talimunduk at ding bunduk, patagan yu la. Ding dalan a bukut, tuliran yu la. At ding matsurang dalan, samasan yu la. Ding sablang tau, akit da ing pamagligtas na ning Dios. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Manyaman la timan, balamu atin lang ikit keng Facebook ne pu. Ikit de yata ing viral na ning paring mataba. Ginu ku rugu, panupaya yu na, mekalwal ya keng kural ne pu. Nung e ye pa pu ikit, e yu ne pantunan. Mariri kayu mu. Kaluguran kung kapatad, atsu tana king kadua nang Domingo ning Adviento, at ngeni pin pu dimdam taya ing metung kareng bidang characters istung at panaun ning Adviento, i San Juan. At balu tamu nung nanu pu ing meging papil nang San Juan, ya ing misadya king dalanan na ning Ginu. Anya panagkat ne kekatamu ngeni, sadya ya ing dalanan ning Ginu, tuliran ya ing daklat a keyang dalanan, tambunan yu la ring kulkul, at ding talimunduk at bunduk, patagan yu la. Nanu rin a sabian? I San Juan pu, mengari ya mu pung signboard ne pu. Nung nukarin, tutuldu na, aliwa yaku ing Mesias, ngana pa ne sasabi, nune makatuldu ya keng Mesias. Anya pin, balamu signboard ya na kailangan mung tukyan, bang kanita king pamaglayag mu, maging kang payapa, panatag, at miras ka ketang pupuntalan mu. Ala ya pung pamialiwa, potang king kekatamung pamaglayag kareng dalan, lalu na pu reng drivers kekayu keti. Bayu ko mika lisensya, kailangan balu mu ngan deng road signs, ne pu. Nya pin, detang very common, pilinan ta la ngeni. At lawen tamu nung makananu ya ining mangabaldugan mu naman keng bie tamu. Metung pu a sikat a road sign, "Do not enter," ngana keka. So sabian e meluluban. Suliban me yan, pota one way ya, panyabalan da ka. Mipahamak ka, misabal ka, ne pu. Do not enter. Nya e meluluban. Balu mu, medyu maina kang bagya. Keng, bara pung pamepe tamu, kaya naman mu mamie hangin. Nune retang pangkuaho, retang e gana-ganang makanyan, ne pu, ila reng kekatamung kainan den. Ikit mu, atin nang memialung keta, ating mete. Potang ating mete, diretsu na ka keng mete. E na ka mumunta nung nukarin-nukarin, e mu na luluban itang keta. Usung liban me ita, mipahamak na ka, ne pu. Ketang tindahan banda ketang kantu keta. Mabie lang mabie reng marites. O, ning atin kang pangamarites. E mu ne luluban ita. Sung liban me pa ita, lakwas kang mipahamak, lakwas kang manabu keng kasalanan. Halimbawa, talasawa na ka. E mu na luluban ing aliwa pang relasyun, ne pu. Uling, makasira na yan. Yang kapahamak mu yan, manabu ka king kasalanan. Do not enter, ngana. Buri sabian, e ka lulub ken. Makanyan mu naman, keni pu king kekatang bansa, deng saken tamu, left hand drive la, ne pu. Meaning, the safe side is the right side. Tandanan taya ita. The safe side is the right side. Nya pansinan yu pu keti Pilipinas, potang keng dalan, mas dakal la reng akit mung no left turn kesa kareng no right turn, ne? Neng kaya ating makakabit karin, turn right, ana, with caution, ngana mu. Pero e na sabian no right turn, Kasi kekatamu pu, e wari, so sinabi mung ustu ka, nga mu. Inglesan mu ne mu, you are right. Ne? Ing right, yapin ing ustu. Nya, karin ka. It's the safe side. E ka mumunta keng kaliwa, ne pu. Len me, keta pa mu pung amanu na kaliwa. Atin tang sasabian keng Tagalog, pangangaliwa, ngana. Tambing yang negative, ne pu, pangangaliwa. Buring sabian, ginawa kang matsura. Biglang liko, ngara. Aro, Ginu ku, medyo masakit ya yan. E ka ken, e me luluban yan. Kapahamak me yan, kasira me yan, kanabu me keng kasalanan. Atin mu naman, no U-turn, ngana. Dakal tala ren. O ba't no U-turn? Kasi, kinumpisal mu na ing kasalanan a yan e. Pegsisian mu ne. At kaybat, binayu mu ne ing sarili mu. O, diretsu na ka mu. Diretsu na mu. No U-turn. E mu na babalikan itang matsura. E mu na babalikan itang pamikasala. E mu na babalikan itang kenabu mu at kesadlak mu keng e masanting. O, ita ing metung pa, no U-turn, ngana. Atin pu ini, guilty ku keni, mulala i paring mataba, karagul a karatula. No parking, ngana, tsak mig-park, ne pu. O, ita me ticket ku mu galang. Ini pa mu naman ing violation ku, no parking. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan, daralan miyayaliwang kasakitan, miyayaliwang kapagsubukan king bie, miyayaliwang problema. Ne pu kasanting keng Tagalog, e, ngarang sinabi, may pinagdadaanan, ngana. E wari sinabi ku ne kekayu ini, daanan mu lang. Huwag mung tambayan, ne pu. No parking, e ka mag-stay ken. Balu mung masira ka ken, move on, ne pu. Balu mung kalugmuk mu yan at kanabu mu yan king miyayaliwang dewakan, move on. Huwag mung tambayan. No parking ya pin e. Nya dapat diretsu ka. Atin pa pung metung, ay ni, medyu applicable ya kekatamu. Nganang sumabi, slow down. Accident prone area, ngana. Ing buri sabian, medyu delikadu ing dalan. Masakit yang bagya, bekad zigzag yan, e pu. Nya pakakalale ka. King pamagdesisyun mu, slow down. E naman kailangan mamalagwa ken. Accident prone area, pota makagawa kang desisyun, masira ka pasibayu. Malugmuk ka. Nya pin, bagya-bagya. Pwede naman manene. Di potang masalese ne ing dalan, kanta ka magmabilis at masalusu pasibayu. Kaluguran kung kapatad, miyayaliwang road signs a makasaup mu naman king kekatamung mismung bie. Atin pang metung ken, ini, mas makatakut ya ini. Caution, ngana. Deep excavation. Ay, nakadulub ken. Bakit? Sung linub ka ken, deep excavation, dire-diretsu ya impyernu yan. Bisa ka. Ali ka, ne pu. Deep excavation. Ing kekatang ebanghelyu, ngana ning propeta Isaias, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan. Tuliran me. E ka ketang balabaluktut. E ka ketang nung nukarin pa man, nune matulid mu. Going straight, nga tamu. Tuliran ye, tambunan yu la ring kulkul. Nanu la ring kulkul? Kailangan deng kulkul a ren, tambakan la. Nanu la ring kulkul? Deng kakulangan tamu, deng kaynan tamu. Kailangan tambakan la, bang kanita magpatag ya pasibayu. At ngana, ing talimunduk at ding bunduk, tapyasan la. Nanu ne man yan? Ing ketasan tamu. Our pride, ne pu. Kailangan tapyasan me, bang kanita magpante ya. At ding dalan a bukut, ngana, tuliran yu la. Pota dakal ka pa segue, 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 segue keng bie. Kailangan diretsu na mu. O ini pu ing paganakan na kekatamu ning kaduang Domingo na ning Adviento. Manenaya tamu. Pero e tamu mu kabud manenaya laggagawan. Nune, kailangan lawen tamu ing makapalibut kekatamu, ding makapaligid kekatamu. Tukyan ta la dening simbulu, dening sinyalis a babie na ning Apung Ginu kekatamu. At king katataulian, lingunan taya ing sarili tamu. Itulid taya ing dalan, lakwan la ring talimunduk, patagan la, ding kulkul, tambakan ta la, bang kanita, datang ya ing Ginu, ginawa tamung masanting a dalan keya, ba yang miras kekatamu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanaligan king ding eganaganang tau akit da't tanggapan ing kaligtasan a yaluk nang Jesus karela. Ngata ngan pung manalangin, ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para king Papa, ding obispu, pari, relihiyosa, at mamuntukan laiko, bang pasiknangan da katamu king kekatang kasalpantayanan, at saupan da katamung pamalagwanan ing panyatang ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang talasalpantayang makakalat mabilug a yatu, bang maging sulu no ning kekatang panaun, papanatili king mabie at gugunyat kasalpantayanan at kapanaligan, at magobra para king panyulung ning katuliran at katapatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang sasalpantaya king Dios, bang ila man ibili ra ing karelang kagiwan king pamanyuyu karing kapara rang tau at king makataung komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang tatakut king paintungul, bang ilele ra ing karelang takut at kaligaligan, at mabiasa lang manalig king Dios, at magtiwala karing keyang pangaku, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para kekatamu ngan makatipun keti, bang maging makabuklat la ring kekatang mata at makasadya ring kekatang pusu, bang akilala taya at tanggapan ing Ginung Jesus, potang datang yang makitagmu kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, ipagkalub mu kekami ing kaburian at tetagan mi lako karing sagabal a mikakawani king balang metung at metung kekami, at mipatag king dalan para king kekang panyatang. Manatili kang kayabe mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ginu, panuanan mu rening anak mu, a midaun king karelang sarili kapamilatan ding karelang daralan para karing kapatad ming lakwas mangailangan, panuanan mu la, o Ginu, kambe ring karelang familia, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Hosanna, king kakatas-katasan, Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. King lagyu ning Ginu, manyaring daratang, daratang king lagyu ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing Mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban mu keng pamangan a ibat banua, ituru mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kanining misteryo. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit para kareng announcements. Mapilan pung kapabaluan, mumuna pu king solemnidad ning Immaculada Concepcion. King akagugalian ing solemnidad ning Immaculada Concepcion, mipapagmasusyan ya balang December 8. Dapot ngening banua mitud ya king kadua nang Domingu ning Adbientu, anya pauli na nita ing kapagmasusyan king solemnidad, milipat ya pu bukas December 9. Atin tamu pung aduang misa keni parokya bukas. 7 a.m. pu ning abak at 6 p.m. na pu ning bengi. Kadua na pu nita para king simbang bengi. Ing simbang bengi metung yang akaugalian a pamagnobena anting pamagsadya king Pasku, ing pangabait ning Niño Jesus. Metung yang panaun ning pamanalangin, pamibule, at masayang pamanenaya king panyatang ning Talapangabus. Kaniting selebrasyun, atin tamu pung atlung misa keti king parokya, 6:30 p.m., 8:30 p.m., at 4 a.m. Ding makatuki pu ila ring tuntunan at makatutuk karing balang misa. Ding misa pung 6:30 p.m., apin pu ring makatuki. December 15, Domingo, Apostolado ning Panalangin. December 16, Lunes, Ladies of Charity. December 17, Martes, Soldiers of Christ. December 18, Miyerkules, Couples for Christ. December 19, Huwebes, Ministry of Lectors and Commentators. December 20, Biyernes, Legion of Mary, Regina Apostolorum Praedicum. December 21, Sabado, Legion of Mary, Divina Pastora Praesidium. December 22, Domingo, Parish Media Ministry. December 23, Lunes, Knights of the Blessed Sacrament. Keta naman pung misang 8:30 p.m., December 15, Domingo, Parish Catechetical Ministry. December 16, Lunes, El Shaddai. December 17, Martes, EMDC. December 16, Miyerkules, Catholic Women's League. December 19, Huwebes, Church Greeters and Collectors. December 20, Biyernes, Children of Mary Immaculate. December 21, Sabadu, Divina Pastora Chamber Choir. December 22, Domingo, Good Shepherd Parish Choir. December 23, Lunes, Saint William's Choir. Keta naman pung misang alas 4 na ning abak, December 16, Pastula ning Duat, December 17, Pastula ning Balas and Maliwalu, December 18, Miyerkules, Pastula ning Kabambangan and Kabetikan, December 19, Pastula ning Parulug and Phase 2. December 20, Pastula ning San Vicente. December 21, Pastula ning Potrero. December 22, Pastula ning Santa Ines. December 23, Pastula ning Santa Barbara and Concepcion. December 24, Pastula ning San Antonio. Katlu pu, paganaka mu pu king katlung Domingo ning Adbyento, mipagmasusyan ya king December 15. Ining aldo mu naman ing mumunang aldo na pu ning simbang bengi. Kaniting aldo, tukyan la ring regular a misa ning Domingo itang abak, 6 a.m. at 8 a.m. Ding misang gatpanapun a 4 p.m. at 5:30 p.m., miyalilan la pu king schedule ning simbang bengi a magumpisa itang 6:30 p.m. Katataulian pu para king Secret Santa. Ing Secret Santa metung ya karing programa ning parokya ban saupan ding kapatad tamung mangailangan kaniting panaun ning Pasku. Agkatan la pu ring sabla ban makiagum at midake grasya kapamilatan ning pamamie Noche Buena package karing pamilyang lubus mangailangan keni king kekatamung parokya. Malyari pung sumaup kapamilatan karening aduang paralan. Metung pu ing cash donation. Pakidala la pu ding cash donation king opisina ning parokya ban la pung midinan resibu. Kadua pung paralan, in-kind donation. Balang Domingo pu atin makatutuk a goods a anyawaran ban idaun ding parokyanu. King daratang pung Domingo, December 15, agkatan la ring sabla ban midaun a bias. Dakal pung salamat. Muna pu, pasalamat ku kareni pung gana-ganang mig-offer keni pu para keng kekatang Noche Buena package a pamie kareng kekatang kapatad. Spaghetti la pu reni, Diyos ko, lumutu no labi kanini. Atin tana pung spaghetti, last week pu pang fruit salad, at keng tutuki pu kanyan abias. Pero reng cash donations pu, very much welcome la pa pu keng opisina. Chinek ku la pu anyang Friday, medyo mikarugang kung bagya, uling mapilan la pa ne pu nya. Mag-appeal ku pung pasibayu kekayu, pota pu last year ku ne mu keng Christmas, keng Secret Santang this year, pota ditak ya pa ne pu nya. Sana online, manenaya kami naman pu, and we will send you the receipt namu pu through Messenger. So, dakal pung dakal a salamat karing makibat karening kekatang kapanyausan. Bukas pu, balu ku e ya holiday, ali ya pu ne. So, atin tamu pung obra, atin klase, pero atin pung misang alas 7 ning abak, para karetang mag-aral mag-obra, alas 6 na ning bengi. Ne pu, sana pu, adinan taya talugulan. Kaya naman tutuking Domingo, inting sinabi na pu ning commentator, adwa la mu pu reng Sunday Masses kanyan on Sunday, ita pung 6 a.m., ampo itang 8 a.m. Barangay Masses pu, kinansel ku pa uling 14 ya ita, uling kabukasan, mag-umpisa na ing simbang bengi. Pu, dakal ya pu ing simba yung bengi, anya leko ku ne pa itang 14. So, ita pung 15 a bengi, e ne pu Sunday Mass ita. Uling para simbang bengi ne for the following day ne pu nya. Sana, panikuanan tang makasimba ketang 6 a.m., ampo itang 8 a.m. Bang kanita, tuloy-tuloy na ing pamagsimba tamung bengi. Mikit-ikit tamu pu kareng simbang bengi, sana abe-abe taya pung pagsadyan ing panyatang na ning Ginu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.